Di ma Wan? Wah, tibo sabalun tu ah. Jalan den partamo ka siko. Ang suruah den cari lamak surang. Sasek den ko, wah. Ado-ado se paja ko. Dek, buliah dak batanya? Tahu dek rumah John Ladiang siko? John Ladiang? Iyo, John Ladiang. Ah, iyo, diaknyo rumahnyo di Gang 5, belok kida saketek tu luruih. Ah, tu, ayo, singgah situ, Diak. Tahu diak rumah? Dah. Eh, iyo, iyo, Diak. Eh, tangayo, Diak. Ayo, Diak. Buliah minta tolong sakali lai gitu ah. Apo tu, Da? Telepon kawan Uda, cek, Diak. Pulsa ndak ado doh. Oh, nomornyo bara? Ah, tu nomor kontak Uda tu, Diak. Save, Diak. Oh, John Ladiang. Oh, Da Paua. Dah sampai ke? Iko rumah kawan lah. Wah. Lai ndak sasek ke di salon tu? Nah, kawan, jadi awak pernah ka siko, basuruah cari lamak surang. Untuang ado cek komek dia, kawan. Jadi jalan ka siko, awak. Eh, no, no, no. Tunggu bentar lo. Aku ambil minum lo. Itu minum kemarin tu. Ini patang ni bawa dia, wah. Ang kaluan se kue rayo lah, yo. Pek lah. Ah, rumah Caca tadi, ya. Malam bantu aku tuk luluhkan dia. Bintang bantu aku tuk tenangkan dia. Halo, Diak. Makasih banyak, Diak. Dah lah sampai mah kawan Da ko, Diak. Samo-samo, Da. Beko kalau ado baa-baa, kabari se yo. Yang, bikinin kopi untuak kawan abang. Dia dari Padang ni. Oh, iya, iya. Itu bini kawan? Iya, baa tu? Ndak, Wan. Lai rancak? Lai, Wan. Di kama pai ko? Terserah lah, yang penting pai jalan. Di tantuan lah dulu, ko abih putar jalan se wak. Paretongan bana kamu mah. Kini minyak maha, Dik. Ko abih di jalan se wak beko. Oh, jadi kini tu hitungan wak lai. Ah, giko salah. Ah, Uda bai minyak, Adik bai makan, bah. Iyolah, ndak usah awak pai lai. Tapi Adik yang maajak tadi. Dia sampai mah ado pitih nak do, Dik. Tu mako yang adil, satangah surang se wak. Dak, gabut lai doh. Pailah kamu surang, aku ndak suko jo paretongan doh. Usah ajak aku pai jalan lah. Yalah, ya, aku pai dalahnyo. Ajak sia yang mambai sia ko. Ya. Ah, juo le ko, ah. Saik bilo ado parkir siko ko, pacah muncuang ko, ah. Pacah kan pacah. Nampak tu ndak denang tu, ah. Ado kali mangan kalau nyah ko yang ko, ah. Wis tu, ah. Sorry, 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 dah. Eh, salah, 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 mutar, salah, mutar. Kamu dukung sia Piala Dunia? Sajak bilo lah kamu suko jo bola? Eh, alah lo yo. Ndak laki-laki se yang tahu jo bola, dak tu kami tahu lo nyo. Ndak, itu doh, dek tumben lo kan, gitu ah. Atau dek gara jungkuk yang patang pas pening tu. Gah, gah, gah. Apo hubungan jungkuk samo suko bola? Kiro samo limpah se muncuang kamu tu mangecek lah. Iyo, iyo. Ha. Naik si tensi kamu tu. Bukan itu doh. Walaupun awak acok cekak-cekak, tapi kalau soal pilihan, pasti samo-samo, nak. Gah, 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 gah. Pasti kamu tahu jo pilihan aku, kan? Tahu dong. Oh, samo-samo sabuik ya. Satu, dua, tiga. Korea Selatan. Portugal. Yo, dah dari ketek emang pendukung Korea Selatan, Dik. Korea Selatan pasti menang, wah. Nah, gitu dong. Yo, Dik. Di Padang, Honda. Capak punya jalan ko. Belok, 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 belok saya. Biasolah dah, ya, karya lo, udah beri kami. Waang nan salah, waang nan mangareh. Baa kamu cari Google Map ko? Ha, urang lo nan basalah, salah lah Google Map ko. Kalau ingin bakelok tu, Dik, kaba jauah-jauah, Dik, nan sabelok sudah. Tantak beko baa. Alah, yo, ko lah inisiatif tu buka Google Maps ko mah. Kamu yo ndak ado batarimo kasih salah doh, nak. Nan tadi apo nyo? Mangareh si indak jalannyo doh, ah. Ha, tu kan mapnyo yang salah, ndak aku doh. Yo baa ka jalan, Dik. Pakai data di sini ado doh. Makonyo ngareknyo. Alah, mayo lah cukuik kamu salah-salahan aku. Sajak bilo lo Google Map pakai paket data? Sajak kapalo kamu dibayia batu. Lawak. Ko tas tu, ah, capek lah. Capek lah, pitih lah, oi. Ih, jan, jan diambiak. Ah, cara ko, Dik. Ko ndak urusan ang dulu lah. Iko urusan awak dah. Udah mangaduah warga awak, berarti udah mangaduah awak ko. Ayolah, yo, nak gaya, Mak. Aman, Dik. Sagaliang ni, yo. Makasih banyak yo, Uda. Baa lah caronyo ka mambalaja si Uda ko. Santai, gulo-gulo ateh batu. Aduh, WA tu. Sekali lagi makasih banyak yo, Uda. Selo. Ya, dah baiklah. Ba, dapek. Dapek dong, ke, Pak. Gulo-gulo ateh batu. Lai gagah Uda tu. Tiba-tiba aku melayang, menembus lapisan awan. Oh iyo, iyo. Patang Uda chat Ayu tu. Tanyo lah, makan lah, minum. Mode tu pajuang Uda ka manchat Ayu mah. Cuman ado yo red, red, red lah. Sibuk yo. Hei, eh lah yo. Zaman kini yo bacot tu banyak, Dik. Lah aksi banyak, ko indak chat, chat, chat. Nyak chat tu kecek lah pajuangan tu. Lah, kini ko kurangi bacot lah, banyakan aksi. Eh, lah Yang, masuak Yang. Jadi Yang. Kurang malimpah tampak mah, kawan. Eh, nah, ya. Eh, gulo-gulo makan jo bakwan. Lah kanai tikung dek kawan. Oi, mano-mano ang mah, model baru ndak bajua bantuak mah. Ko Da, awak kini ko ulang tahun, cuman ndak ado yang marayuan doh. Ulang tahun urang awak rayuan, tibo awak baru indak Da. Ibo ati awak Da. Deh, yo malang nasib Didik, serius lo malang mah nasib Didik tu, yo marasai. Anu tu, Dek, tunggu siko yo. Eh, jadi Da. Jadi hari ko Uda Pauh ka Swalayan Budiman Kuranji, Kota Padang. Jadi Uda Pauh marayakan ulang tahun Raffi sanak. Ibo caliaknyo. Karano inyo suko bana samo sosis Kazel Kocap Style, karano banyak kandungan daging nan jo isi. Langsuang kito borong dulu lah sanak. Dan langsuang kito bikin sosis lenggang. Cuma 5 menit. Cukup duo bahan, sosis Kazel Kocap Style yang imut-imut bana ko, dan duo butir telur. Jadilah sosis lenggang. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Ah, ko dia, ah, ko ah, selamat ulang tahun dia. Dah, dah, dah. Lamak mah Da. Iyolah, sosis lenggang, bueknyo gampang, dagingnyo nendang, paruik kanyang. Apo lai pakai nasi Da? Labiah lamak mah Da. Kalau pakai nasi ko emang lamak, Dik, ko kawan bana, Dik. Apolai rasio lamak ko karano di sosisnyo, Dik. Sosis Kazel Kocap Style, Dik. Ah. Mana? Makasih banyak nah, Da. Lah Uda rayuan ulang tahun, Da. Rela Uda mangaluan pitih ka iko. Tanang, Dik. Ndak pitih Uda kan tu? Da pitih tu dia. Dompet tu ah. Dompet? Iko dompet lo mah, Da. Tu yang anjing dompet Uda sih ya. Eh, iyolah, abih ko Da, apo lah. Cocok ulang tahun ah. Oi, manga namo e ko? Ya, Da. Ketek-ketek kadang-kadang lah. Ni baraja abang masuk sekolah ko. Lah kato nan ampek lah. Eh. Ah, tu. Oke, turun. Mendata. Ya. Kalau tahu ang tu. Tu samo rato surang lah, dang. Oh, nyo puruan nang sawah, nyo lima gemang sawah ang ko. Nyo kalau gadang dari awak ko, dihormatinyo. Ah, kalau ketek dari awak ko, ah, dijagonyo. Eh, paham? Gaya sia ang tiru ko modiko bana ko? Hah? Eh, dah. Eh, pulang, pulang, pulang. Kayak awak lagi tiru, ah. Kini ko, ang suko samo inyo indak? Baa jadi laki-laki ko. Laki-laki ko barani ambiak keputusan. Kok ado parasaan tu, sampaian langsuang. Ha, adiak ciek, ndak ado salah padusi kini mangecek parasaan patamo-patamo tu. Lai paham kalian tu? Lai, Da. Tapi, Ah, tapi ka tapi juo lai. Uda dulu diak, saumua-umua adiak ko mah. Sadolah cewek tembak diak. Ah, tarimo ndak tarimo tu urusan kaduo tu mah. Yang penting cubo salo gitu. Lai samo-samo sayang. Lai, Da. Lai samo-samo nyaman. Lai, Da. Ha, tu apo masalah lai? Masalahnyo kami samo-samo sasuku, Da. Eh? Begitu sulit kalau sasuku. Kau masuk amang ya? Oh, salah. Itu musik. Ayo. Ah, kosong ah. Ko sia rumah ndak pernah salasai. Iko rumah datang dia. Da. Oi. Ada. Ado urang mesum di isi musala tu, Da. Sia barani mesum di kawasan Paua ko? Di musala lo nyo lai. Ang cari warga lah. Bia apo-apo pacah muncuang apo lah. Ah, itu urang, Da. Itu urangnyo. Iyo. Wah, nasi kuang mesum amang ya. Oh, salah. Itu musik. Ayo. Kau ni mesum di kawasan Paua. Indak, Da. Ada yang kawasan Paua dia macik kalau pada. Ado mesum, Da. Manjawik. Eh, indak, Da. Indak, ada barani mesum siko, Da. Ni musala lah mesum. Au tak ado baru. Eh, baru pi, Da. Iyo, Da. Foto cik, Da. Urang rekod, Da. Ang ambiak masalah, kami kanai musibah, Ang Dadang. Yo, ndak awak, Da, Da. Ndak ado. Amang aku, ah. Rekod, Da. Samo HP baru, Da. Ndak ado apo cewek, Da. Cari lah Da kalakang tu, ah. Hui, manga kau manggaduah ni taciri. Sedih, manga. Biawak masuak ka taman, ditangkok pakai kain. Awak lah nyaman, nyo pai jo nan lain, baa ka ibo ati tu. Wah, Diak. Kenal lah Diak, Uda Pau. Uda macik daerah Pau dan sekitar ko mah, Diak. Si Rina anak Bu Asih. Manga sih? Ka pasa bali bada, jan lupo bali lado kutu. Ado jatah pemuda. Kalau indak, WA gai lalu. Percuma Uda mandakekan wak, kalau cuman sekedar penasaran se. Katiko penasaran Uda lapeh, Uda mahilang. Percuma Uda minta nomor WA, kalau ujung-ujungnyo ka manjadi penonton story se nyo. Maaf Da, kontak WA awak lah panuah. Intinyo lah bosan samo laki-laki yang singgah tapi indak sungguh. Lah litak, lah maleh, bye. Ciek lai, jan kaja-kaja aku. Ah, di ma japuik ko, Diak? Ado japuik ka kosan nak? Japuik-japuik aku ah. Ko cewek den ko mah. Barani ang gaduah cewek den. Oh, biawak. Cewek ang masan travel tadi mah. Ko travel ko mah. Eh, Uda, Da. Ndak tahu ado, Da. Langsuang se Da japuik ka kos sakali, Da. Ah, antaan surang cewek ang, Dek. Ya, mau nak antaan cewek ang tu. Ambo lo ang bapaga, pacah muncuang. Eh, Dan, matian ni telepon. Itu makonyo kau posisi banyak antaan aku bajalan kaki pulang kampuang, bok mah. Tak tahu aku.